Sini sama mama yuk. Nih, mama. Sini sayang, dapat. Sini sayang. Sini sayang. Iya, tepuk tangan buat Danopina. Cantik sayang. Siapa namanya? Laksmi Paramita Ananda. Kelas berapa sayang? Masih TK. TK kecil besar? TK besar. Oh, pinter sekali. Laksmi mau diajak pulang tadi sama bapaknya? Iya. Janji paling cang alih ditawang kai. Ngéngé tuh. Kadén cang dija nyi. Kadén tuh dija nyi. Di Kuala kalih cang nyi sing ada. Di Kuala kan ada. Sing ada. Di gedong kalih cang nyi sing ada. Sing ada. Kadén cang di gedong cang bebersih, di kamar nyi alih cang sing ada. Sing ada. Ao. Men dija bang itu. Dini polon bo ngenah. Rai. Ya, tuh. Siaga nyen, siaga nyen, siaga nyen, negak nyen, negak nyen, negak. Negak ya, tuh. Kéngkén pada senawan lo. Iya, ampun negak tuh. Sing dija nyi negak tuh. Iki negak tuh. Dija, dija nih. Iki di Balon Nangsé tuh. Di Balon Nangsé buat tawang dajan lo dangin taoh no léak, Bang. Di sebelah dini tuh. Sebelah dija. Dini tuh. Namanya kajak kelon. Dan ada polon bopak saja paling nah. Ampunan tuh, ngelodang dia ngalih penebalnya tuh. Aja, macam-macam kita orang-orang ayah di pura. Apa kayaknya nang nun sudah nang kata ayah lunas sejot wangi. Pas selamat rahayu. Nang iya sing aja pun lan kata. Dikit yang gelap itu. Gelap nah. Iya. Bawa timpah nih, pang anggun, pang jejek. Sampun. Jejek bagiannya. Iya. Nah, kakak jagot nih, Jangi. Ada ke depannya, ada ke depan, ada jagot. Dikit-dikit. Oh, dikit-dikit. Kan salah bocah hujanan, kena. Ya, hujanan, tuh bin ajum tuh, yang bin anyut tuh. Sira wastané kamu ya? Sira saya? Buatnya? Oh, bu kopi? Dija Pak kopi? Li, ke mana sayang? Halo cantik, sini sama mama yuk. Sini sayang, apa sini sayang? Sini sayang, ini cantik sekali. Ini anakku, bapak ada buang. Oh, tuh mémé ada bensin, main opi, tuh ada keli jani kali kaé. Oh, sini sayang. Iya, tepuk tangan buat Dek Novina. Cantik sayang. Siapa namanya? Laksmi Paramita Ananda. Kelas berapa sayang? Masih TK. TK kecil besar? TK besar. Oh, pinter sekali. Itu bapaknya tadi? Yang ngajak adik tuh? Yang ngajak adik itu tadi, itu bapaknya yang dandan itu? Adi dandan di mana adik besar tuh, itu bapaknya? Iya. Itu lakon nanang tadi. Mama ini cek nani lain malu nanto. Itu mamanya dek. Itu mamanya. Itu mamanya saya. Itu loh yang panjang lah mensakan wantil itu. Itu mamanya. Ya? Iya. Oh iya. Eh, nak, sing lah mama. Adik itu? Mémé. Ibu, ibu. Adik sayang, Nopi cantik. Laksmi, Laksmi. Sayang, jangan pulang dulu ya. Laksmi. Mau diajak, Laksmi mau diajak pulang tadi sama bapaknya? Iya. Tahan Laksminya itu. Eh, nakal kijo meken. Ayah, kijo meken. Cacat kelijani kali bae. Cacat jani ajak kan apa balik? Apa tujuan donasi cek ke pura? Wéh, selamat rahayu nawa. Jani boleh bae. Cara ngobak adin nu bani ya. Ah, jangan sayang Laksmi, cantik, sama tante di sini ya. Ya sayang ya. Adik, ini AA. Itu EE. AA, EE, sing dadi nak gitu, sayang. Di sini dulu ya, jangan mau pulangnya sama bapak ya. Eh, ini tak kasih uang dulu 10.000. Berarti adik Laksmi diam di sini dulu ya, jangan mau pulang ya, nanti lagi 20 lagi ya, 20.000 ya. Kalau adik mau nyanyi ya, ada lagi nanti lagi 100 ya. Ya, ini sana sayang. Aduh. Yuk, cek mamanya. Oh, kakaknya. Siapa namanya sayang? Siapa namanya? Oh, nggih. Oh, yang adik yang kecil namanya Laksmi. Yang niki Dewi Kunti. Yang niki Kuntilanak. Ye, jangan diajak pulang Laksminya dulu ya. Bener ya? Balik gondong. Mana juga gondong? Kenapa kamu pandang aja, Ge? Kenapa? Ibu itu. Boleh yang pandang boleh, Ma? Sing ayo mulih cie, becak kami tuan taso. Pae ke liman bapak ne ken ibu ne mami, kadang ibu amah lagi ibu. Saja, ijo kene perintah ibu mulih nake. Iya. Tondén, Bang, tungan langsung ngomong ke biong. Nih, ben sé tukang kendang kecekat, kecekat kebungut, Bang. Kija kameken, kija kameken. Antosé cuma ada somah, Bang. Oh, ben sé tukang cengceng, wah jenik gitu. Iku sama jenik, kena mabulu, weh. Tukang, aku milu magebyong. Tukang kendang niku nak ngar legu. Legu apa? Ngajeng ngit. Ngit. Ngajeng ngit. Jenang ya. makambal. Kija buka nénék. Aja mara inget ya seka. Aja jani tondén pejuang cerepet bangkung polon boa. Curiga kén tu malu pesu tukang ugal. Curiga kénkén, curiga kénkén. Nyur nyong nyang nyang nyong nyong nyang nyang nyur nyang nyang nyur nyong nyang nyang nyong. Cong cong ada bencong. Ngomong dulu. Ada, ada. Kénkén maksudnya ngomong kéto, kénkén maksudnya ngomong kéto, cong cong ada bencong, kénkén. Kénkén maksudnya ngomong kéto. Yén orang bencong, né kurang bencong. Maksudnya? Nak mula bencong yo. Itu pemain futsal. Nak nyén lapuh né. Né panitia di duri. Nyén lapuh né. Tunang ya. Né, né. Sira niki lapuh terkapar gitu. Terkapar. Ya, ini ngoyong kan itu, kan itu boleh, Cak. Eh, di kebiak, di ulung langsing kebiak. Nah, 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 coba. Nang, ya. Ini balik timpal, ah. Aduh, aduh. Ya, Mi, Mi, ya, pulang. Semangat nih ngatur ayah. Eh, cingak ibu-ibu apa ngelingsir, ya, wani lingsir-lingsir, oh. Oh, kani mama sedang ngorin to, makalung to, cingak to. Semangat nonton ngaturang ayah. Ngino yang bakti paman, mabalih aja kacangé. Yang batis yang bendal rem sandune. Bendal rem apa? Rem mati tuh. Engkén cara. Berikan. Engkén cara tuh. Nganti keles kabeh. Eh, tuh. Tuh. Sampunang Pak ajak to, yén to tuangan kurenan jak ngantén, lekad panak tu bénjang. Bisa guling lekad tu. Oh, sing cocok cang jani. Sing cocok. Nah, naik cang jani. Kemana, Dek? Kemana, Dek? Kemana? Ya Allah, eh. Coba ganggu, sing tadi apa jenek, berat giginya. Mana tuh ayam? Oh, yang itu aja. Iya, ini mau nonton. Kalau nih, wong yang ngelakuin jenik kéné tuh. Kemana, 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 kemana? Éngkén maksud aku tuh. Aja, nih, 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 nih. Ayo. Wah, asal itu gendingnya kabeh. Ini gending. Woi! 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 Apa? Tolih nyi. Ané pipit cerebak paoné. Tawang nyi pada waktu cang misi langsé to. Bibih yang kan kéné. Jelakonin nah. Siapa namanya adik yang ngobrol? Dapa? Dapa? Di mana rumahnya Dapa, sayang? Di mana? Di samping pura? Dajana pendek. Dapa? Dapa? Gus, Dapa sing kéngkén, Gus, Dapa, Dapa. Dapa apa? Sekaa Jepang. Suksma, Ibu. Kemarin ya Ibu ini cantik tuh, ya. Suksma, Bu. Tuh, kayak artis yang Oyang, oyang, betok, anjing. Boleh kan sepang Ibu ini kéngkén. Ini aja kacamata. Kéngkén. Suksma, Bu. Kéngkén Ibu di samping cantik apa? Kan benar sanot ya, Bu. Ini matur ki. Suksma, Bu. Swastiastu. Moga sariawan. Kenapa, sayang? Swastiastu, Mangku Istri, rahajeng. Ayo. Cingak, hai, Ida Dané, Surya, Kwangen nonton, penglingsir nonton. Sajan nak Sing penglingsir. Ayah nih, ibu-ibu, ah. Oh, jero mangku juga. Sing penglingsir. Ini besek. Oh, toleh, toleh, toleh. Toleh, tangkah si bros. Toleh. Sajan karuan mas kurang kilo, bro. Tapi kéné berjalan aja. Sing nak lingsir. Oh, toleh di mana? Oh, toleh di mana? Oh. Anu mesoco barak tuh, terjadi pede dengan. Ini tangannya. Nyampe ke apa beli buah ke peken Mengwi ya. Bu, Bu, ikan di kuda sih, ikan di kuda sih. Nah, Magelang kini muni lima Magelang. Pesawat dagang buah, konyo ka beli. Konyo gini mas. Oh, dagang buah di mas sih. Oh, aja lancung bani misi mubukung barak. Pada sing ngidang igal ngebetan lima ni kene lah lima ni to. Toleh lima cang misi bungkuk. Nih kita besi misi. Yé, niki jelema katrok ampura nggih. Katrok engkén, nyolah jelema katrok. Jani jaman, jaman batu ketekik. Jaman batu ketekik. Yé, do mara nyén permata batu akik. Terus? Undagan kuantin, udah batu akik lakarné. Ini di belakang. Oh, batu akik lakarné. Tadi batu akik orangnya. Busan tiang yatim, malu ada tiang ini, umur tunggangan ke Tanjung, batis tiang langsung akik, akik, akik. Akik, sakit, sakit, gitu, lengah. Nyén mulane picok. Jero Nyoman. Masa? Jero Nyoman. Beli manyén. Jero Nyoman Malén. Ini kulit jati, lu main ngalih cewek, lu nih. Kéngkén carané beli main ngalih cewek? Kéngkén carané? Getok cewek, bu pingsan, ajak mulih. Nang iya. Nah, jadi orang salah. Nah, orang ini. Nah, sudah yang mantu istri, sinampura titiang. Tata dulu saya, kamu tuh. Nunas sugra tiang mangku istri, mangku istri di bawah melinggih, yang beduran celak, pak, celak, pak. Amen tu jeneng celimpang-celimpang. Ya kan harus minta izin sama jero mangku, siapa jero mangku beliau? Jan bangun Ida Betara, panginaman, dia bilang, "Ini kejap, kejap, mata ini bungut ini ya, ini tulang, kan?" Ini yang karet gigit jasi pendal, bungut ya. Ah, jan makanya ini nunas sugra, swastiastu, gitu, nah. Sing kerjane megendeng banget nih, kada konser di bannya. Ajan. Bungut orang itu, bungut orang itu, bungut. Bungut itu. Ya nih, main bungut. Ijo jero mangku di nyanyi. Sing tadi dia orang bungut sama. Ajan kan nggak boleh jero mangku nggih. Nggak boleh bilang bungutnya. Sing tadi nih bungut main yang tadi, bungut bungutnya. Ini begenah gitu, jadi nagong. Di purine lekad di bannya. Iya, yang di puri lekad tuh. Maksudnya? Puri raja tuh. Buat dokumen ada pergi sing dadi orang bungut jeneng nih. Mula tuh cuma tiang Betara dadi orang bungut di Penebel. Betara apa orang bungut? Betara Brahma kan di pohon. Masa di bungut tuh, eh. Gak boleh bilang bungut kamu itu, gak boleh bilang bungut. Tapi harus penyaplonan. Sugra tiang jero mangku nggih, jero mangku niki mlinggih sinampura titiang. Ampura ping banget mangku nggih. Itu nak kita mah. Nang iya. Saja mutu atur sia sira dane ya. Oh, onyang dadak di linggih, jabane menopik ke mulihna. Aja itu niki orang nak lingsir, nak lingsir, kecil orang nak lingsir. Niko kan ada nak lingsir niko. Niko balita dan yang mana? Niko ibu, ini main bros, niko balita. Apa balita? Bayi di atas 50 tahun. Ni itu kan mani jenengnya. Ayo, ayo, serang, itu nyimaya. Itu. Tondén, nak suun mangsa ya banyak nyong-nyong. Niki baru cocok pasangan niki. Pasangan radial. Swastiastu, Jero Mangku. Pak sira adané, ané Lurah senyum beli betul. Saya tabé nepuk mangkuk. Tabé mangkuk, tabé beli gedul, saya, Bu. Lain, bukan tengah, ada dua lain, yang boleh. Tengah, ada di belakang. Oh, iya. Anu, rerang beli sikit. Rerang beli sikit. Beli. Jujur, jangan sandal di Balong Langsir. Dimarah sama mangku istri nanti. Main, main, tadi, main, tadi, main, tadi. Bensin, Pak, bensin, Pak. Wéh, kadang ketoprak nih. Kéngkén di liang kayu, ah. Kéngkén? Yang liang kayu, Bu. Rahina becik puniki, kalih tresna sing bebagi, kalih tresna saling kesetiaan. Tahan dulu, tahan dulu. Ampura titiang, sira panitia niki? Ampura, sira panitianya, beli, beli Slamet. Pak panitia. Moto kok kayaknya boleh nak kursi dengkleng ya. Masa kéné kursinya? Ujangnya negak jani. Ngobak kursi tu. Ngobak kan? Medengkeleng tu. Dadi rati lan Saling salukin cincin cinta. Sampun sida. Dateng menempuh hidup baru, nggih. Nggih, dumugi gelis pemanakan, nggih. Beli gedul, melo beli. Ajak nunas sisa ngiring jero mangku. Swastiastu jero mangku. Santukan beli gedul mangkin sampun ketemu jodoh. Yang nunas pamargi sane rahayu. Jero mangku nenten mangkin karyan titiang. Suksma banget jero mangku nggih. Nggih, rahajeng. Beli gedul, salam sehat jero mangku nggih. Ya, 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 ya. belakang nih. Tes, tes. Eh, ya anak suba idup, Mi, ah. Apa itu, Mi? Nih, sekarang kan nganten. Eh, bener aja ya, cewek nih. Li, ajak kuda nyama? Oh, jago. Jak dua. Cowok. Beli, oh, cowok-cowok. Beli dengan kuda. Sama. Adik-adik ya? Adik ya? Berdua. Gua tahu, adik kok ada apa sih? Adik itu kuno, adik kuno. Lu kuno. Cek adik dia. Oh, lembong. Ini, Cen. Oh, ya. Oh, Bapak Cen, Bapak Cen. Masih main? Saya ke pura. Bapak itu gagah, Mama, ibu, ibu. Nenek, nenek, nenek. Siapa namanya, sayang? Siapa namanya? Oh, ada, ada, ini ada, ini ada. Lagi milu bareng ada. Adanya? Nggih, perkenalkan ya, Dana. Calon iparmu. Dul, Dul. Ya, ya, ya. Mamamu mana, Ibu Cen, Ibu? Coba, coba. Ada 200. Kuda, kuda umur yang Dul jani? Oh, 23, 23. 23? 23. Ijo SMA pidan? Sekolah. Asal di rumah lo, ya. Betul, tapi yang tidak beli. Besok belum lagi honor milu nah. Lagi sih honor. Eh, nyén ané bincuh ngayahin di belakang san. Sajan macam-macam nyi perkenalkan, nah. Tunang, jangan deh, ya, Dul. Yang niki angin kurenan, Dul. Malam pertama mulih nyoba kene ya, undangan, nah. Adi mulih? Aku jak dua mau kunci jalanan di kamar. Sudah. Terus? Langsung magending bahasa Inggris nih. Gending bahasa Inggris ngéngkén? Sing a song, sing me sing a song. Mana ini? Bahasa Inggris itu ya. Apa genit? Apa genit? Eh, Yandul, sayang, kok tawang ya. Yandul SMA 1 Mengwi apa SMA PGRI pidan? Udah. Ada yang Semal ya, Semanap ya. Ada yang Semal. Oh. Lagi yo, lagi yo, lagi yo. Oh, di Semanap. Oh. Ini ada di Semanggi. Ini Semanap itu Semanggi. Iya, ada Pak Yandulnya. Eh, Yandul, kan dirimu sibuk tadi di belakang sebagai panitia apa, sayang? Sebagai panitia kang ngamol yang ini bisa. Masa? Oh. Orang bisa? Tapi tukang Pak Gong nih, orang mau apa? Iya. Nyén bisa nih Pak Gong lain. Lain, nyén, Gong duit ini nyén ke bani nebak, nyén ke, ya, nyén. Benar nih, benar. Benar, benar, benar. Oh, yang malu. Swastiastu jero mangku, niki mangku gong. Ampura, Bli. Ampura nggih. Niki Mbak Bli Wayan Dul niki Mbak jero mangku kan? Mangku. Ah, niki ngoyong jadinya. Maksud beliau ngomong. Ada nggak jadi? Yang mutaken, niki Bli Dul mangku kan? Mangku kan, mangku kan ya. Jero mangku kan, gitu nah. Jero mangku. Jangan kan. Wéh, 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 celana nah. Boxer nah. Eh, Yandul, ya. Mana yang pas jogetnya enggak, Beb? Yandul bilang, "Beb, udah yang Beb, nah." Nah, sekarang. Nah, tapi, nih, yang Beb, ini jauhnya ada kecil. Iya, sing ngéngkén ini, ikut Beb saya. Berapa ya? Ya, jadi, Bang. Jadi, kan. Ya, jadi lagi, maksudnya, Bang, tadi yang Bang Ibing, yang di belakang, ya, ini, dia di kalangan, Dadi yo liu munyiné nah. Nyak sing cang ngejuang dadi yadol né, Rai. Liunan yo munyiné kencang no. Nani busan. Cang tadi ini kan maya-maya ngentok-ngentok maya-maya honor kan gitu, ha. Berat ya, né bakat juang, berat bisa mecaru banjar mani di ganteng. Harus berat. Bani, bani, bani. Nah, becak, becak, main ke depan, ajak ngibing nah. Nah. Nah, nah. Ngene yang ada belakang dulunya. Susma. Yang mas tepuk tangan semua. Aduh, ternyata. Eh, emang itu ya dulnya? Cuek itu sama cewek. Pantes sebelah cewek aku jani. Pira jero mangku, cingak jero mangku, busan. Néné macelak kalau yang celak. Nah. Bilang makasih, kek, gek, gitu. Nah. Ya, makan. Ya, entar, entar, saya entar. Moyang, moyang. Becak gula neneknya. Rai, yang tumbén ngaturang ayah mai di Taman Ganter, ngigel ké, magending ké, nyi, bisa nyi kan? Di kakak dini kéngkén yo, ané onyang lo. Sampul modern né kéngkén. Rejang, rejang renteng, rejang sari anak-anak, rejang renteng PKK. Nyén kadén tu nguruan to. Tuh, nyi nguruan mai. Sing yang matakon, nyén nguruan to. Yang itu milu nguruk. Swastiastu, Bu Gék, sareng sami sané mabros baju putih sayang. Adék, nari rejang apa, Dik? Hah? Aturang ayah, kan? Saya bisa ngigel. Ujangnya bisa. Ini ratu jegég-jegég, masa saya bisa, ya jegég-jégég kéné, rejang, nak, ya rejang sari, rejang lenteng. Lenteng. Tuh, suba. Jangan bisa, kan? Ngujang tiang terus bisa, ngujang tiang terus bisa. Maksud ngujang terus bisa, kan? Ngujang tiang terus bisa. Eh, kan? Eh, yang bisa dari penyambutan tadi pemanyaman drama itu. Maksudnya? Nyong nyero, nyero, nah, ini kan tepuk itu jawab. Tari panyembrama adané. Ayo, ya. Ini jalan tuh. Mak, kayak ribut di belakang. Apa urusan di jalan gedé itu? Woi! Jangan pikir nih, Mak, apa cuma itu kakaknya jenang dia? Oh, cuma naik gaya, cuma balok, jalan. Tadi apa? Tari pemanyaman drama. Inilah tari panyembrama yang dipersembahkan oleh Derai. Tepuk tangan semuanya. Tiga. Adi cang takonnya kayak carana. Padahal sekali kipak, kipak nih. Saya bisa. Yang senama ini bang contoh. Ini cara. Bekenyem malu. Bekenyem. Kenyem uli di kenah bekenyem. Yang ngigel suba kenah ngigel. Metaksu igel. Nawang nak metaksu. Yang kenah ngigel metaksu. Oh, sejak kena mulak ini ngigel. Yang kena tiang jani, pang nyak metaksu, mesti mau kemulan. Oh ya, kena hang jalané nang taksu dah wangi, tawang. Ini, mungkin pang nyak metaksu mau kemulan, mau kemimitan, terus. Pokoknya pin sangatnya. Ayo, tari panyembrama. Panyembrama. Tahan dulu, penabuhnya jangan dulu. Senyum. Pandangan ke depan. Kenyam, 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 kenyam. Buat tak boleh ni. Mekenyam. Mikirnya yang nak kenyam. Adi cara cicing ngendos sambel né. Yang kenyem, tekap bibih nyiwé, ngap bibih, oh. Kok gitu, ngendos sambel? Sing kéto, pernah makan nyom, ngaé-ngaé, dan kenyem, kenyem udah dikenah, kenyem. Yang begini kenyem, tapi nak sing ngelah utang. Yang cara ibu misalnya mungkin apa nih? Bin mani koperasi harus membayar satak. Ya, panangan ke depan senyum. Senyum, panangan ke depan, jit cengket, cengket, jit cengket, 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 cengket. Wéh, jit ngiri aja jitnya. Nggih, kuri. Dia tuh. Oke. Dia yang mau bangkas tuh. Oke. Bahasa Inggris apa? Please gitu. Panangan ke depan, sirah mata, sirah susut. Panangan ke depan, senyum. Senyumnya dari hati, sayang. Tapak sirah pada batis ni kéngkén, tolih batisnya. Ajung saja tukang traktor ni misi mekutek batisnya. Niki batis tiang sugih tu meciri, ampura tiang kan sombong, yakti dodane batis tiang niki batis sugih meciri batis tiang sugih. Sugih kéngkén. Mabelanja sing ten nganggah nih. Sing ten nganggah. Cash, cash. Wadahnya batis sariawan. Sariawan apa tu? Pecah, pecah. Ada apa senyum? Sirah mata, sirah susu. Oh, ibu ini tadi gedé, wangi. Nyupir gerak gedé, ibu. Nyupir gerak, gedé. Ingkel-ingkel. Aja. Aku ora ya, Bu, gedé, delok kalu jatene niki. Ah, jangan ke depan senyum. Sirah mata, sirah susu. Ini pas buka. Ini ada cengket, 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 cengket. Belakang, jitnya. Nah, dua, dua, nah. Dua. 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 Kalau udah siap mapanggang, ini nah. Tulis cari depan, naik pendengarannya, naik, tulis naik. Ya, nore ngigel, delik matanya, kuping ni pasang, otak ni nangkep. Wah. Ini sirah mata. Sirah susu, ba. Tangan ke depan senyum. Wah, jit ceket, jit ceket. Nih, main tuh. Oh, main. Nih, oh. Begitu. Begitu. Main. Wah, senyum. Wah, jalan ke depan. Satu, dua, tiga, empat, lima. Nyalon. Iya, oh, nyalon. Oh. Panyembrama mesti nyalon. Sing. Cén cedokné. Gerak sehari-hari tuh manggon idep-idep, no? Itu idepné. Nyalon, apa nyalon? Nyalon. Nyalon, nyalon. Pindah kaki kiri ke belakang, kaki kanan di depan, tutup kaki kiri. Mentang laras, dek, bong. Dek, bong. Ijang ujung nak, bong. Lagi, lagi. Ayo. Pada ke depan senyum. Ntar dulu, sayang. Satu, dua. Jalan deh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Ini jalan nih. Nak guru tarin tiang orin tiang kéto, amen ngigel pang tegak agem kéto. Tegak. Yuk, kanan depan senyum. Lihat kameranya, sayang. Bapak kamera, bola kita nyuci anto, udah cuma tes banget, ya, Pak. Senyum, kanan depan. Taruh. Sapa? Ini tukang, tukang. Tukang apa? Tu jani dini. Tawang asan nasi di dagang belum bunga jani. Selalu perlu. Ayo diwawangkan lagi sekali. Ayo. Balas dendam. Ageng kanan, senyum. Jalan. Siap, jalan. Satu, dua, tiga, empat, lima, tiga, empat. Udah, sisi antar kita ni ngajeng gedang magoreng. Bang, ini gedang magoreng sih. Ohe, ohe, ohe. Jadi, jadi, ayo, ini. Cak single penyerama, ayo. Bas, bas ini. Tari pergaulan tuh. Oh, nyasar. Tari napi tuh? Tari olék. Tahu di Tabanan, lah ada waktu di Tabanan, mending lah. Tengah cerita Tabanan itu kita boleh. Iya, Pak, boleh. Tangan semuanya. Niki sampun biasa niki wakilin Kabupaten Tabanan. Olék tamu lilingan. Silakan orang kasihan di apotek-apotek terdekat. Ayo. Olék tamu lilingan. Jangan sueng, sueng. Iya, ini dia. Olék dari Kabupaten Tabanan. Bok pesu. Lén, bok pesu, Lén. Bok pesu, Lén, udah itu dengok-dengok. Adéng, nah, lu nolak itu mamah yé. Pingsan nolak kita mau jalan ke jenang, ya, sebentar lemah, cacing lele, ke sini, ke tentang di bawah. Ah, coba, anak namanya apa ya? Pingsan ni, bing ngelih ambulan, bing ngelih kayu mas, mau periksa. Malu pesu jenang, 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 ibarat sing nang jenang, oh. Oleh apa kan serenggung mama yéh, kan? Ayo, eh. Ayo, Rai. Ya. Inilah olék cewek tercantik. Pang taén ada dok bencong. Hidup-hidup waktu cang masuk di kokan cang sing jauh. Ayo. Joget. Bangkit. Yeay.